centre RVA. Ozosenga, tokotala, batala. Muna nkumbu a Se, Tata Kisonge Lukelo, Mwana, Tata Dialungana Kiangani, wa Mfumu wetu Yesu Kristo, Mesia, Mvuluzi ya nza, ye Mpeve ya Longo, Tata Simoni Kimbangu Kiangani wa Kulengo. Tutombokele mu tempelo dia nzilulu dia longo, wunu, bonso tanga dio muna ntangu ya bakeleke, bonso koti, ngonda yi ya ntete mu mvu wa 2015. I mu diau tulombele nkunga kwa mama Nlongi, landila kuna mosi wa mama Yerusalemi, kiza kuvanga lasambu ya kotolo. Mu nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Ntete. Tata Nzambi, Mfumu Yesu, ye Tata Mwanda Ntete. Nzambi eto, kia mpila matondo na kusukina mu mbuta unu. Kadi mundele muna mvimba, kavwako, voto, ngenge, mpasi muna mwana kia. Kansi nkenda za tupata ndongo, zina lutwika Mwana Yesu Kristo, wayiza kubumba menga ye maza, mu kumata beto bababi, i dina tukuningia, Nzambi a nkenda, Nzambi wa nkazi, Tata, lolo ya kuyinda. Tala bakala ye zininga zina sisa mu yula za moto. Mu nkumbu a Se, Tata Kisongele Lukelo, Mwana, Tata Nungana Kiangani, wa Mfumu eto Yesu Kristo, Mvuluzi ya nza, ye Mwanda wa Vela, Tata Kimbangu dia Nginda Kiangani. Batata ye bamama, batata nkumba, tuziula nkanda wa ntete, tutanga wo nkumu, bokilanga wo Nsiku. Tutanga wo muna watanu wa Mose, kapu kia, watanu wa Mose, kapu kia 5, nzila ya ntete, te nzila ya 41. Wo tusole tutanga, nomba, tuzalongo, Tata Kisongele, Tata Nungana, Tata Mutima, Mukuleno, Tata Mutima, Mukianga. Mose wakutikisa Israele diadio, wavova kwa bawu: Israele, nani wina ye nsiku mi ngina kulukamba kwaku? Mbasi lwalongoka mio ye keba ye vanga mio. Yave Nzambi eto wavanga luwawanu ye beto ku Holebi. Yave kavanga luwawanu lolo ye mase meto ko, kansi wavanga lo ye beto kibeni, tuba vo tuna moyo vava bwabu. Yave wavova ye beno zizi mu zizi, mu tiya va mongo. Mu ntangu yina, mono yatelama va kati ye Yave ye beno, mu kulukamba mavova Yave. Kadi lwamona wonga mu tiya. Ka lwatomboka va mongo ko. Yandi wavova: Mono i Yave, Nzambi aku, yakuvayikisa mu nsi a Ngipiti, mu nzo a kinyanga. Kukala ye nzambi zankaka ye mono ko. Kukivangilandi biteki ko, ka kifwani kena lekwa, kena mu zulu, vo lekwa, kena vava ntoto, vo lekwa, kena mu lala ku nsi a ntoto ko. Kufukamanandi bio, vo sadila bio ko. Kadi mono Yave Nzambi aku, i Nzambi a kinkala, ivutudilanga mambi ma mase, landu bana nate ye mbandu ya ntatu ye ya ya mu bawu bakumbelanga. Kansi, ilemukilanga nate ye fumene zimbandu mu bawu bakunzolanga, ye kebanga nzivulukusu zami. Kusadilandi nkumbu a Yave Nzambi aku mu nkatu ko. Kadi Yave kana nungisa muntu usadilanga nkumbu andi mu nkatu ko. Banza lungelo ningu, mbasi wakeba kio kia nlongo. Bonso wakukengi Yave Nzambi aku. Lumbu sambanu una sala ye sala salu kiaku kiakio. Kansi lumbu kia nsambwadi i lumingu lwa Yave Nzambi aku. Buna kusalandi salu ko. Ka mwana aku wa bakala, vo mwana aku wa nkento ko. Ka selo kiaku kia bakala, vo kia nkento ko. Ka ngombe aku, vo mpunda aku. Nzambi wakumvwanyisa muna koko kwa ngolo ye koko kwa lamba. I kuma ya Nzambi wakukamba mu keba lumbu kia lumingu. Vumina zaku ye ntima aku, bonso wakukamba Yave Nzambi aku. Mpasi wazenga luna bingi, ye toma nitu mu nzila yina kuvana Yave Nzambi aku. Kuvonda ko, kuyangana ko, kulabula ko, kutanga kimbangi kia luvunu mu mfinangana ko. Kuzina moyo mu nkazi ya mfinangana ko. Kuzina moyo mu nzo a mfinangana ko. Ka mu dia yandi vo sielo kiandi kia bakala, vo sielo kiandi kia nkento ko. Ka mu ngombe andi vo mpunda andi ko. Ye ka mu lemba muntu kia mfinangana ko. Muna nkumbu a Se, Tata Yesu Kristo. Tata Dialungana na Kiangani, mpeve ya Mwana Mfumu eto Yesu Kristo, Mvuluzi ya nza, ye Tata Dialungana mutima wa mpeve ya nlongo, tulendo Simon Kimbangu Kiangani. Mu kuma kia kiyindulu, dina vo muntu na nyakani, ustaka beni Kimbangu muna trois quarts. Donc, vendredi, na nyakani, beni Kimbangu muna trois quarts, nyakani. Tuyindanga mpasi za Mwana Mfumu eto Yesu Kristo, kuna Golgota, ye ndiona wa kafila. Mpasi vo katulungisa wa ntoto Tata Kimbangu. Tunalomba sala kwa mfumu a nlongo, Lumwendio Kimbangu. Bimisa biso, Papa, pamba te tozali kaka bana, bikelamu ya maboko na yo. Merci, Papa, olakisi biso bolingo na yo butu mobimba. Omonisi biso mpe ntongo ya sika na mawa mpe na bolingo na yo, tika ete tokumisama. Nzambe ya mawa, Nzambe ya boboto, Nzambe ya kimia. Totiki banda, tomati ngomba ya bule. Nini toye kosala, nini toye koluka na esika oyo ya bule? Toye koyoka liloba oyo ekopesa biso makasi. Toye kozwa bilembo epai na yo, Tata Molimo Mosantu, oyo tokolongela boye Satana na nse ya zando, pamba te azali kobunduma mpo na kokweyisa bilembo na biso, Papa. Toza na kobanga te, mpo toyebi ete yo Nzambe na biso, okobatela biso butu moi. Malgré na ntongo ya lelo, osi kokabola biso na biteni ya ndenge na ndenge, Papa, ozali Nzambe. Oyebi ndenge nini okobundela biso, mpo ete biso bana na yo tokoka kozwa kimia na nzoto mpe na molimo, tosalela yo na kimia. Lelo ezali mokolo monene ya mitano oyo tokanisaka mpasi mpe kufa ya Nkolo na biso Yesu Kristo elongo na yo, Papa Simon Kimbangu. Mpasi na bino yango nde lobiko na biso. Tala ebele ya bambula tolekisi, Papa, na mpasi na mawa mpe kolela. Mbula oyo ezala ya esengo, ya santé mpe mapamboli. Nyonso okokiseli biso, kopesa biso yango. Maye ezali koya na nse ya ntango, Papa, kobosaki eloko moko te. Tozali na bobangi te, mpo liloba na yo, Tata Nzambe, ekoki kokweya te. Kino yango esalema mpe biso bana na yo tosepela. Papa, ponami mpe talisa biso na mokolo mwa lelo, landa ye, mama Nguya, osimba mwana na yo, kotisa ye, kobimisa ye. Pamba te Nzambe oyo akoleki ye monene, fungola mitema na biso, na ye moteyi na biso bayoki, tobomba, tosalela yango mpe lobiko na biso na mokolo ya suka. Tokoki kolakisa ye nyonso ezali koleka na nse ya ntango te. Mpo yo moko motindi na yango, yo moko mpe mopekisi na yango, Papa. Ntango ezali ntango na yo, Tata Molimo Mosantu. Loba liloba oyo ekoyoka na mokili mobimba, mokili eyeba, elanda mpe tosa malako na yo, mpo ete tokoka kosepela na nse ya ntango. Soki totali mpasi eyeli biso na nse ya ntango, mpo na nini kozanga koyeba yo, Tata Molimo Mosantu, na mpasi nyonso oyo omonela biso na nse ya ntango? Papa, koya na biso na kanda te, tozali kaka bikelamu ya maboko na yo. Sunga biso. Manso obongiselaki biso, pesa biso yango mpo ete tokoka kosepela. Journée ya lelo totiki na maboko na yo. Esika nyonso tokende kosalela, Papa, oyo tokolia, tokomela, tosengi lipamboli na yo. Lipamboli na bankutu oyo bazali kotambwisa biso kati na lingomba to, Tata Molimo Mosantu. Kopesa bango mayele na yo oyo bango bakoteya biso bandeko mpo ete totika kosala mabe, tosala malamu, tolanda yo mpo ete tokoka kobikisama. Okosala mpe biso bandimi te na bisika nyonso tozali. Okosala mpe Papa Kani, biso nyonso tozali bikelamu ya maboko na yo. Loboko osimbi mbula, loboko osimbi mbola, loboko osimbi mafuta, oyo yo otia na nse ezali te. Biso banso tozali nécessaire liboso na miso. Pamba te yo olobi ete elanga na yo ezali monene, basali bazali moke. Bongola biso lokola obongolaki ndika ya kopola. Sepelisa biso bana na yo, Papa. Po ntango oyo ezali ntango na yo. Na bana na yo, na baye bakolanda yo na solo, bango wana nde bakobikisama. Kimia ezala kati na bokonzi na yo. Nzoto na yo ya molimo elanda yo ya mosuni, Papa. Mokumba ya mpasi, toza na bobangi te, po toyebi ete Nzambe bakolongoka ye te. Sunga biso tozala na nzoto kolongono, tosala misala na yo, tokokisa mikano na yo. Yo Tata Nzambe okoka kosepela, osepelisa mpe biso na bilaka nyonso opesaki biso. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, tokosengelaka manso. Amen. Mu nkumbu a Tata Kisolokele Lukelo, Tata Dialungana Kiangani, Tata Diangenda Mutima, Tata Malongo, Mfumu Tulendo, Mfumu Tulendo, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Wunu twena Kina kia nkandu. Bo tutanga kutele ntangu mosi vo, wau Bagreke, ovo ba Gréco-latin, ka luta sadila bubu, twena kia vendredi, Venus Day. Donc, planète batanga. Mais yeto muna trois quarts, basi muna Kimbangu, batuleni ntangu ya mpa, bokela vo Kimbangu muna. Donc, wunu, twena kia nkandu, mu ngonda a kunde, mu mvu wa 25, autrement dit 95, bien 95. Depuis que 1921, Tata Kimbangu katambula salu kia bana ba Yesu Kristu. Tutengidi kuna mbatukulu a diambu dieto dia wunu, nkanda wa nsiku. Wau kusidi, si twatanga nkanda miole. Wa ntete tubakidi wo muna nkunga wa nana, 8. Nzila ya tanu, 5. Landila kuna, si twenda kuna nkotolo ya Bibila, tangila mukanda wa tuku, ovo wa ntete wa Mose, nzila ya kapita 1, nzila ya 26 te 27. Je disais tantôt, nous avons deux textes de partage en ce jour que nous pensons à la souffrance de notre Seigneur Jésus-Christ au mont Golgotha et à son envoyé spécial, l'Esprit de vérité, Tata Simon Kimbangu. Nous allons partager deux textes de lecture. Le livre des Cantiques, autrement dit le chant de David, en son chapitre 8, donc le cinquième cantique, le huitième cantique plutôt, verset 5. Et l'autre texte sera dans le premier livre de Moïse, au chapitre 1er, verset 26 à 27. Lunzila nlemvo, mono Kikongo, tuma kizolanga ko kuyamina, diambu dio nkanda wa moyo wa Kikongo. Bana bena nkanda, talanga kintwadi. Nkunga Dawidi, kapu kia 8, nzila ya 5. Fiuma, te ya matanga mu mwana kisongele, wa se, tata Nunga wa mwana, wa mwana wa vela, si wa mwana wa vela tanga. Fiuma fisidi, nga wamvangila bonso Nzambi, ngeye wamvwika nkembo ye nzitusu. Twele kuna ntete wa Mose. Donc, nkanda tuku, Genèse. Telenge vo kapu 27, donc 26, 27. Nzambi wavova: Bika twavanga bantu mu kifwani kieto, mpasi bafwanana ye beto. Bika bayala mbizi za mbu, nyunyi za zulu, bulu bia toluka, ntoto wa mvimba ye biabio bizanzalanga va ntoto. Nzambi wasema muntu mu kifwani kiandi. Mu kifwani kia Nzambi kansema. Yandi wabasema bakala ye nkento. Muna nkumbu a Tata Kisolokele Lukelo, Tata Dialungana, Tata Diangienda Kuntima. Kutulendo, kutulendo, mwana wa luti, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Tusamba. Wa nlongo, Tata Kisolokele Lukelo. Wa nlongo, Tata Dialungana Kiangani, Mfumu weto Yesu Kristo, wa mvuluzi ya Nzambi. Wa nlongo, Tata Diangienda Kuntima. Beno batatu, ngeye kwani. Mpungu Tulendo, Nkwa Tulendo, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Se dia nkenda, se dia walakasi. Zulu ni nkunda kia kutu ke tsuka tata. Ngeye mvangi, beto eva nkulu biaku. Ngeye se, beto bana. Wakutula baba beto, mpasi nlongo, twakala bisadi biaku. nsiku ye kisalu. Ngeye vo muntu ni bitengo kwa Nzambi. Kansi ntete kuti kipeke mana bakufu, ya kulomba, lolo diaku, kena za matuba. Wau, tena kutengolo ya nsiku ya longo. Tuzibukana moyo wa bitengo bia longo, malongo ni milangu. Batata ye bamama, lunzila ndeko, mwa mitondo mazulanga mu mbila. Mbila ki? Tata Mfumu wetu Yesu Kristu ye lungana kiaki, lumbu kimosi wazieta ku vata bokela vo mbatula mama, mu Brazzaville. Muni bokela kwa kumodia, mbatula kwa nzila lelo. Kadi, muno vo, tata kiaki kwa lena, ni malu, malu. Bu kazieta kuna, bakidi mbofu, bamuta, bakala mbele ya, mbe bafuti longoka, Mfumu wetu Yesu Kristu. Wunu, twena kiankala, nzota, bekuna te, konti. Tutengi nkanda ya nsiku. Mono mbakidi nkanda wa nsiku wa mama kula moyo. Kadi kutenga Kikongo ya nkulu, so mona vo, wa tete wa Mose, batanga wo nkanda wa tulu. Bo tuna nkanda wa tatu wa Mose, bokelanga wo Deutéronome en français, bokelanga wo nkanda wa nsiku. Mbila nki i nsiku? Beto, muna twaka, yo itavewa. Tuka muna 78, 79, mboka mu Yerusalemi. Zodilanga mvwala zo za kwa mu Yerusalemi. Donc, konso diambu, Tata Kimbangu katusonga mazo imani, muna bakulu mu Yerusalemi. Bo bakidi bo bakulu mu Yerusalemi. Tala, bokelanga principe kala ni na zolo yo twaka. Principe symétrique. Nkumbu bokele mu nsiku. Mazita moyo, autrement dit, syllabe, il y a deux syllabes dans le mot nsiku. Il y a nsi ye ku. En faisant usage du principe du miroir, ça donne le mot nsi. Kunzi, nsiku, kunzi. Isongele vo, kunzi a ntangu. Kuna tuku, lusiku kaka lumosi. Kaka lumbuki, Adamu. Batele vo, diaki kusimba ko. E yandi, tuzeyi, mana maluta. Mono, oyibuka, ntangu ya fuma mane, kadi mpovi ngina ya kuma no, muna la. Ni nsiku, tata kisolokele yandi vo kwa nkaka mosi Adamu, yandi kusimba. Inki kina kusimba? Mbe nti, nti, nsiku, nti. Beno muna kwa mupeleke. Nous faisons ce qu'on appelle la démonstration scientifique du spirituel. De la manière ndenge batangisaki biso na boyebi ya un quart, que un plus un epesi deux, biso sika boye. Grâce au Mandombe, Mandombe, c'est-à-dire que zwa, yo moto sisa, parce que ndombe vient du verbe ndombe. Il n'y a pas un peuple plus théiste sur terre que Bandombe, Bayindo. Tosengaka, mais tosengaka epai ya nani? Biso toyebi ye. Na mokanda oyo ya mobeko, tata Kisolokele, tobengaka ye Nzambi. Zwa lisusu. Nzambi. Nkolo Yesu ntango azongi na se ya ntango awa na Yerusalemi, ntango Nkolo azozongela na niveau, Nzambi ayebi ko, kansi beno kiti bambi. Kwa Tulendo, Mpungu Tulendo, Tata Simon Kimbangu, Kiangani, muntu wizi tadila mpeve andi. Bamboke, ah, Nzambi a Mpungu Tulendo. Oh, Nzambi a Mpungu Tulendo. Beno lukidi ba minzambi mia mbote mina. Tala bibulu bifwene. Wunu kiki, lumbu lwa mpamba, mu kati mu tia ntangu. Miladi, ka tutadidi nsiku ko. Nsiku ku nsi a ntangu, la loi est valable seulement quand tu es vivant. Ku nsi, sur terre. Une fois tu as vaincu la loi, bolingo, bolingo, banana, yango epesaka bato mayele, mibeko, mibeko, banana, yango nde fongola ya lola. Vo nungini nsiku, ye luselenu ziwukidi kwa nge. Mais bu tusidi Mpungu Tulendo, Mpungu Tulendo kizi ye luselenu yandi fwe. Bisalu, lumvana moko, lunsadisa, parce que tunga ye luselenu. Muna bisalu, lusala lutunga mbanza zeno. D'aucuns vont se poser la question, mais on est vendredi. Nous parlons de la souffrance du Seigneur Jésus-Christ. Et Tata Simon Kimbangu, de quoi il nous parle ? Ya Kongo. Si, il y a un rapport. Le texte que j'ai lu, muna nkanda wa Nkunga Dawidi, j'ai pas d'information. J'ai un temps réduit. Donc, ça risque de prendre ce que j'ai à dire précisément. Vous m'excuserez. Et j'ai lu le texte de la Genèse. Là, on parle de la création du premier humain. Il n'y a aucune langue sur terre qui parle de l'humain en disant muntu ou au pluriel bantu. Dans la langue que je parle, la langue de Lucifer, le français, c'est la langue de Dieu. Ça fait 23 ans que je réside en France. Tata Daniel Kuntima, quand je visitais, vous pouvez parler sur lui, évidemment, parce que c'est là-bas que nous avons envoyé en tant qu'ambassadeur pour enlever le complexe que nous avons vis-à-vis de cette postérité qui a été mise en place bien après nous, parce que nous devons mondele aya séparation. Donc, on a la porte de Lucifer français, qui tous, parce qu'en France, c'est pas pour le RDC. Muna kinsusu, la loi. Quel rapport ? Mais nous, en Kikongo, nsiku, faisons usage de Papa Simon Kimbangu, qui nous a donné comme étant science, le Mandombe, nous démontrons les choses. Je disais tantôt, la création. Dans la langue de Lucifer, le français, kinsusu, on dit, vous allez prononcer bantu. Quelqu'un vient dire chez nous à l'époque, ils sont venus au Congo. Oh, vos langues à vous, ndinga za beno, c'est des patois. Donc, beno, bino te, patois. Oyo ya biso kaka yango ekonza bino. Oh. Mais muna mbanza nsanda, ni bango niveau. Mpungu Tulendo, Nzambi, ça me dérange. Pour moi, il s'appelle Mbangu ya fika ya sulekama ya tombe, ndiona wesola beto, wa lumena wa yeto, ya wanete ku ntima, Nkwa Tulendo, Mpungu Tulendo, Kimbangu Kiangani. Le terme Nzambi me dérange, parce que j'ai une explication pourquoi Adam l'avait appelé Mpungu Tulendo Nzambi. Donc, depuis l'acte du 24 décembre 92, derrière la esplanade, le Christ Jésus, nous parlons de souffrance, non ? Wa alonga kindoki. Il nous a donné tout ce qu'il faut pour appréhender celui qui est proclamé comme étant l'ennemi. C'est-à-dire, l'ennemi qui a été mis, le français l'a caché, c'est sa langue, hein. Pour expliquer monoko ya Mpemba, il y a plein de cachets qui sont à l'intérieur. L'ennemi, ntantu, mwana wa velela. Yandi vo, je suis l'aîné qui a été mis sur terre avant vous. Parce que beto bantu, batuvana na luke samba. Yandi kena kula meme mwana zuka lulenge na vo. Ah, papa. Il appelle aussi papa parce qu'il s'appelle sur terre le roi. Il s'appelle pas le roi. Il est le prince de ce monde. Il était prudent. Parce que sa désolation, c'est qu'il continue à régner. Ku mazulu, ah. Mais comme ici, j'ai peu de place, dis, laisse-moi régner le Kozana ici. Akiti na se, il s'est autoproclamé. Donc, l'aîné, aza, pour nous, J'ai fait l'expérience, s'il vous plaît, de cela. Mundele atingisa ngai, akanga ngai, atia nga kutu na boloko, atinda nga na aéroport. Mais lokola ezalaki bolingo ya Tata Simon Kimbangu Kiangani te, alobi ke yo mwana Ngiri ya Kongo, humilité diplomatique, zola, nsiku, yebisa. Donc, nzoto ezala likambo eloko eza wana te, eza nzoto eza madusu madusu, mabulu mabulu. Bulu. Toki toki bulu. Kulungulwa ete, kukukwani. Nzembo ya yambo, oyo tobengaka cantique officiel connu de l'église kimbanguiste, Kaka Mokoko Samuel. A makesa manungini, nuvwate nwaninu wa Yesu lusambulu. Nwaninu, c'est les interdits, nsiku. Soki oza na kati ya mobeko wana, okomi tempelo ya Tata Kisolokele, ya Longana, ndenge na Bokitima. Akotoucher ye te. Expérience kaka ya bino exemple. Malheureusement, je vais partir. Ntango bazwi ngai, batika ngai, baninga ya tribunal, po basambisa ngai. Mokolo wana, j'étais résigné. Parce que ça faisait un an où je faisais des gardes à vue, des HO, parce que tiaka bakisi oyo ezalaki ya liboso na ngai liboma, mais pas que je dit, mon fils, ne crains rien, je suis avec toi. Les médicaments que je donne là, c'est vraiment béni. Mais ce ne sont pas les médicaments qui vont enlever ce qu'on a mis en toi. À l'aéroport, on m'a menotté, quoi, tiens, la voiture, bref, voilà l'histoire. Au tribunal, basambisa ngai. Na menotté, à la barre. La présidente du tribunal pose la question : monsieur, quelle est votre identité ? J'étais tellement résigné, kaka na ye kaka na moto na fukami na gangi. Mungu wa Se ye Mwana ye Mpeve ya Longo. Il dit : dehors, on va par ici. On est un tribunal, on parle pas de Jésus. Président du tribunal abengana ngai. Sikoyo amonaki te. Bref, nzoto oyo, bango misato ya bule balongi, balongi ntalu, menga mau ma ntalu, ndenge bandeko na ngai bazoyeba lelo. Menga mambe. Nsilu nani mufukusu na wo. Donc c'est la fatigue. Menga mau ma ntalu. Ntalu, c'est quoi ? Toujours usage du principe du miroir. Dans le cas où vous, quand tu prends ntalu, ça devient luta. Luta, c'est le bénéfice. Tata Kimbangu amoni mpasi. Bamvwala bamoni mpasi. Ye oyo azongi na Yerusalemi. To bato oyo batiaki pause na makambo na ye, po amonaki, ah, ekotoma makambo na ye, sikoyo ye oyo azongeli biso. Musée, yango wana. Le Christ Jésus, le pays où j'habite, la France, on appelle ça la fille aînée de l'église catholique romaine. Papa Kisolokele atikali liboso kuna na poto, alobi : quand j'irai m'asseoir sur ma chaise longue à Nkamba, tout le monde viendra recevoir la loi auprès de moi. Kisolokele, Charles Daniel. C'est comme la wana, Dan-El, c'est hébreu. Le Dieu juge. Dan, juge, El, Elohim. Charles, c'est un prénom germanique qui veut dire fort. Moto makasi, c'est vrai, azokota ekolo Yesu. Le temps est parti. Ntango soki ya mfukole, na nkumbu ya Tata Kisolokele, Mwana, ye Mwana wa Mpela, Simon Kimbangu Kiangani, Mpungu Tulendo, kwa Tulendo, mwana, tina kusa. Tata eto wena mu zulu, bika nkumbu aku yazituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo